Ce dimanche, la liturgie nous propose la parabole dite du bon grain et de l'ivraie. Cette parabole dérange notre logique du tri immédiat. Les serviteurs veulent bien faire, ils ont repéré le mal, ils voudraient l'arracher tout de suite. Leur zèle est sincère, mais le maître les arrête. Non, en enlevant l'ivraie, vous risquez d'arracher le blé en même temps. Cette parole rejoint une recommandation très concrète de saint Benoît à l'abbé. Il l'avertit: en voulant gratter la rouille avec trop d'ardeur, on risque de briser le vase. Le zèle correcteur, même juste dans son intention, peut détruire ce qu'il prétend purifier. C'est la même discrétio qui parle dans les deux textes, cette juste mesure qui refuse de pousser les choses à l'excès, même quand la cause semble bonne. Mais il y a un autre déplacement, plus subtil encore dans cette parabole. Ce que nous appelons ivraie, ce sont souvent nos gros défauts, ceux qui nous gênent, ceux qui blessent notre belle image que nous avons de nous-mêmes, qui nous font honte, que nous voudrions arracher d'un coup. Mais rien ne dit que ces défauts-là gênent Dieu comme ils nous gênent. Il se pourrait même qu'ils nous rendent un service que nous ne soupçonnons pas. Ils nous tiennent dans l'humilité. Ils nous empêchent de nous prendre pour un champ de blé parfait. Car ce fantasme du champ parfait sans ivraie est peut-être le plus grand piège. Un cœur qui se croirait purifié de tout défaut visible serait exposé à un mal bien plus pernicieux et bien plus difficile à déraciner, l'orgueil. Nos fragilités reconnues nous gardent paradoxalement de cette illusion-là. Laisser pousser ensemble, donc, ce n'est pas de la complaisance envers le mal, c'est reconnaître que le discernement définitif n'est pas de notre ressort, que certains de nos manques sont peut-être les gardiens silencieux de notre humilité, et que le temps nous est donné, et ce temps est un temps de patience active, non de jugement précipité. Laissons donc Dieu être le maître de la moisson, et à nous, dans l'intervalle, la tâche plus modeste et plus exigeante de la patience envers nous-mêmes. Bonne semaine.